kok thaisa thainwi narwkha. Respected President of this function, Honorable Chief Guest, Honorable EM Education Department, TTAADC, and guests coming from outside the ADC, Mr. Sabhani, HOD, Music Department of Tripura University, my very nice younger one, Sunil, HOD, and Mr. Principal Officer, Education Department, George M. Debbarma, and other dignitaries. Jotoni khapangni hamjakma yapharo, tamni hwnba aswk bumung kolok kolok bai introduction no jora thangna hwnwi koti songkhepe jotoni bumung khui manliya, ani bwskango Biswadev Koloi tongjajao. Bono bo khuthai kwlaio, tei bo other people jani ang hamjakmani, hamjagwi phaimani, jani mwkhang nugwi phaimani, ani mwkhangno borokni thani bagmani, a bororok kupulung. Hwnkhe next generation je students je bororok bai ani aswk somporko kwrwi kha, halok boi manliya, emnite to salthang bai jorao sogwi tongwi kha ang. Sutrang ani kok tai kwbang wngnani kwrwi kha. Ja samani sai phaikha, koktang bai bo sakha, kokbalok bai bo sakha, natok bai bo sakha. Haino kothoma satwtwi bo sakha. Tini sal pairwrwk kok bangrwk bangrwk. Ang sanani chengkha hwnkhe o borok tamo thakna siliya de hwnjaknai. Abono kiritwtwino khub songkhepe kok bisi saliya. Ei omo je 13 bisi swkang khlaijakmani aphuru folk music college, folk tamno hin phoda phwrwnglaikha saimanya. Folk rwchapnairok bahai khe rwchap, swda swrwnglaikha saimanya. Khata naiwi mobile o swi tubui nai folk rwchapmung wngya. Abo bwkhani peplai phai. Biyangtwi pepla saimanya. To a jorao rwchapmung swrwngnani primary school kwrwi, senior basic kwrwi, high school kwrwi, 12 class kwrwi, tabukbo kwrwi. Kintu rwchapmung swrwngnani college tongo. Bahai khe sogwikha kaisa uansukmung, amo kaisa development ni poddhoti. Ang college khulugwi rwkha. Tai baki uan college ni tolani je porithairok abo norok swnam sidi. Swda swnamjak kha. 1964 ni simi Government Music College Tripura o tongmani from 1964. Bwswk bisi wngkha lekhai naidi. Abo bo khoroksa chini borok je rwchapmung kwrwng, bo khlailangmani boni private school no se oro government nawi nai Government Music College no agi jeta tabuk Mukto Dhara hwnwi hall wngmani a jagao. Eto bochor eto bisi lai thangkha, Howrah o side da twima twi, twima kochogwi thangkha, bwswk twi kochok kha. Gumoti twima twi bwswk twi kochok kha, saimanya. Rwchapmung tangsa phano phwrwngwi manya kho a college. I have never seen that Tripura Music College, which is now Sachin Dev Barman Memorial Music College, has produced one Kokborok song anywhere. I have never seen, I have never witnessed that those colleges performing any tribal music. Rajyo tongo, rajyoni maichao, rajyoni sanskriti, rajyoni borok, rajyoni hukumu, rajyoni mwsamung hwnwi nai chirikhogwi kok kotor kotor sao. Rwchapmung Kokborok bai tangsa phano phwrwngmani borokno nukya kho. At the same time, in the Tripura University also, I have seen that no Kokborok music song has been yet included into curriculum or syllabus. Kwrwi. Bahai khe chwng agokha. Buini khe lai tongo without kono question. Chwng khe rwktharwi suru se manliya. Omorok uansuknai jora wngkha, uansuknai wngkha tabuk phai tongnairok rwchapnairok. Ang kok kwbang saya, Sir Jagadish Debbarma, Honorable Chairman, bo sanai. Hwnkhe bini speech bai jephuru cultural program wngmani, aphuru ang rwchapmung tangsa rwchabwi with student ani program paithak khwlanglainai, I will take 6 to 8 minutes aphuru. Swrang jotono hambai, aswk jora naisingwi tongjabaidi.